מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ה עמוד ב'. לאמיר ליינען דף צדיק ה עמוד א' די לעצטע דריי שורות. אלא אמר רבי יוחנן. און לאמיר זיך קורץ דערמאנען ווי מיר האלטן אט דערווייל. די גמרא האט געהאט געברענגט א פסוק, די תורה זאגט אונז ושכב איש אותה שכבת זרע. א אשת איש, זי איז געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, והיא לא נתפשה, זי איז אסור צוריק צו גיין צו די אייגענע מאן. און פון דעם פסוק האבן מיר געלערנט היות די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט אותה, און ס'האבן שוין אויסגעשמועסט באמת וואלט דא געדארפט שטיין עמה, זאגט מיר די תורה איך וויל דיר דא עפעס מרמז זיין, און איך וויל דיר צולייגן נאך א פאל וואס די פרוי מעג יא צוריק גיין צו איר מאן. אז אין א פאל ווען די מאן האט געוואוינט מיט די ווייב'ס שוועסטער, אבער אותה אליין, זי אליינס האט גארנישט פאלש געטון, דעמאלס מעג זי צוריק גיין צו איר אייגענעם מאן. און די גמרא האט געקלערט, ח. אויף וואס בכלל דארף איך האבן א פסוק אויף דעם? פארוואס וואלט איך געמיינט אנדערשט? און אויף דעם זאגט די גמרא ווייל לכאורה דא א קל וחומר. און אונז האבן געזוכט וואס איז דא די קל וחומר, און לאמיר פארליינען ווי די גמרא לייגט אוועק דעם קל וחומר. די גמרא גאנץ אויבן צדיק ה עמוד א' זאגט אונז אזוי, ומה במקום שבא על איסור קל, מה דאך אין א פאל וואס א מענטש וואוינט בא, לאמיר עכט באטאנען דעם ווארט, ער איז בא על איסור קל, איז נאסר האוסר, איז אוודאי מקום שבא על איסור חמור, איז אויכעט אינו דין שנאסר האוסר. און אויף דעם האט מען געזוכט וואס איז דער קל וחומר, פארוואס וואלט איך געמיינט א מאן גייט וואוינען מיט זיין אייגענע ווייב'ס שוועסטער, ער מעג שוין נישט צוגיין צו זיין אייגענע ווייב. און דאס האט מען שוין געזוכט עטליכע, פרובירט פון יבום, מ'האט פרובירט דא אהער, נישט געגאנגען, וואס איז דער קל וואס מ'זעט דארטן, א מענטש וואוינט מיט א פרוי, און דורך דעם נאסר האוסר. און אויף דעם קומט רבי יוחנן זאגן, קוק, איך וועל דיר ברענגען דעם פאל, אלא אמר רבי יוחנן, איך וועל דיר מגלה זיין, מ'רעדט דא פון א סוטה. וואס מיינט א סוטה? א מאן האט חתונה געהאט צו זיין אייגענע פרוי, ער זעט זי דרייט זיך מיט עפעס א פרעמדע מאן, ווארנט ער זי אן און זאגט זי קוק אהער, אל תתייחדי עם פלוני, איך ווארן דיך פון יעצט און ווייטער, און אויב יא, דו האסט א דין פון א סוטה, מען דארף דיך אויפנעמען צום בית המקדש, דיר דארף געבן צו טרינקען די מים המרים, די גאנצע פרשה פון סוטה. און אויף דעם קלערט די גמרא אפשר פון דארטן קען איך מאכן דעם קל וחומר. און אויף דעם קלערט די גמרא ח, אבער סוטה למאן, פארצייל מיר דא די מעשה, ווי קום איך אן צו א איסור קל, און ווי זע איך דארטן ביי די איסור קל פון סוטה אז נאסר האוסר. און פון דעם האט די גמרא פארשטאנען אזוי, מען רעדט דא פון א מאן וואס האט אנגעווארנט זיין ווייב, זי למעשה געגאנגען זי האט זיך טאקע מייחד געווען מיט א פרעמדע מאן, דערנאך וואס זי האט זיך מייחד געווען, מעג זי שוין מער נישט צוגיין צו איר אייגענע מאן. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, okay, וואס איז יעצט געשען, פארצייל מיר ווייטער די מעשה וואס איך האב יעצט א איסור קל, און פון דארטן זע איך אז נאסר האוסר. און אויף דעם קלערט די גמרא סוטה למאן. אילימא לבעל, ווילסטו זאגן קוק אהער, נאכדעם וואס זי האט זיך מייחד געווען, און איך נעם אן זי איז געוואוינט טאקע מיט יענע פרעמדע מאן, איז יענע פרעמדע מאן האט יעצט גע'אסר'ט די פרוי פאר איר אייגענע מאן, איז ער ווערט יעצט די אוסר. איז אבער דאך געגאנגען דער מאן, און ער האט דאך ווייטער געוואוינט מיט זיין אייגענע פרוי. און דאס איז איסור קל, ווייל ס'איז למעשה נאר זיין פרוי. איך לערן עס נאר ארויס כאילו א לימוד פונעם פסוק. so ס'איז א לאו, אבער נישט מער ווי דאס. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, זעסט דאך דארטן, די מינוט וואס דער מאן האט יא יעצט געוואוינט מיט זיין אייגענע ווייב, איז דער בועל, ער מעג שוין נישט נעמען די פרוי קיינמאל נישט. איז זעסטו אז נאסר האוסר, דער בועל, דער פרעמדער מאן וואס ער האט גע'אסר'ט אויפ'ן מאן די אייגענע פרוי, דורך דעם וואס דער מאן האט יעצט געוואוינט מיט דער פרוי, ווערט יענער יעצט גע'אסר'ט. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן אילימא לבעל אז בא עליה בעל אסרה עליה די בועל, אז פון יעצט און ווייטער קען דער בועל שוין קיינמאל נישט מער נישט וואוינען מיט דער פרוי. און ווילסטו זען דארטן, אה, ביי א קל'דיגע פאל זעסטו אז נאסר האוסר איז דאך קל וחומר ביי אונז. אויף דעם זאגט די גמרא נו, ניין, דאס איז נישט קיין גוטע קל וחומר. ווייל ווייטער, אונז האבן דאך מדייק געווען אז די קל וחומר גייט, אז מה דאך אין א קל פאל איז בא עליה, ער האט געוואוינט מיט זי צוזאמען, און דורך דעם וואוינען איז נאסר האוסר. אבער דא קען איך דיר זאגן מה איריא בא עליה, דא דארף נישט רעדן א פאל וואס נאך דעם מאן האט געווארנט זיין פרוי, און זי האט טאקע זיך מייחד געווען, און יענער האט גע'אסר'ט יעצט אויפ'ן מאן, האט ער געוואוינט מיט זיין ווייב, און דורך דעם וואס ער האט יעצט געוואוינט מיט די ווייב, וועט דער בועל יעצט פאר קיינמאל נישט מער נישט קענען וואוינען מיט דער פרוי. ס'איז נישט ווייל ער האט זי בועל געווען, ס'איז נאר ווייל דורך דעם וואס ער האט זי בועל געווען, קען ער זי נישט גיין משקה זיין, און פאר דעם אפילו נתן לה גט, ווען ער יעצט זאל, דער מאן זאל זאגן, איך וויל גארנישט מער האבן קיין שייכות מיט דיך פרוי, דו האסט געטון אזא זאך וואס איך האב דיר גע'אסר'ט, איך ווייס נישט וואס איז געשען, דא האסטו א גט, איך גיי דיך נישט משקה זיין. אדער ואפילו אמר אין אני משקה, פשוט ביי זייט, איך גיי דיך נישט משקה זיין. אין אנדערע ווערטער, ער קען מער נישט צוקומען צו מברר זיין וואס איז דא געשען צווישן זיי צוויי, ווערט די בועל פאר אייביג אסור. so די בועל ווערט אייביג אסור, דאס איז נישט די end result ווייל די מאן האט זי בועל געווען, ס'איז נאר ווייל די מאן האט זי בועל געווען קען ער זי נישט גיין משקה זיין. אבער ס'דא אנדערע וועגן ווי מ'קען צוקומען זיך נישט משקה זיין אזא פרוי. און אויב אזוי האט עס ווייטער נישט מיט די בעילה. די לשון וואס אונז האבן דאך געהאט געלערנט דעם קל וחומר איז והלא דין הוא ומה במקום שבא על איסור קל, דאס הייסט ס'איז תולה ווייל ס'איז געווען דא א ביאה, דורך דעם איז נאסר אוסר. דא אינעם פאל פון סוטה איז נישט ווייל ס'איז געווען א ביאה, די תוצאה פון א ביאה איז אז מ'קען נישט משקה זיין. די תוצאה פון א גט איז אז מ'קען נישט משקה זיין. די תוצאה ווען א מאן זאגט איך גיי דיך נישט משקה זיין קען ער נישט משקה זיין. און אויב אזוי קען צוקומען צו די end result אויף אנדערע אופנים נישט נאר דורך ביאה. און אויב אזוי ווייטער דאס איז די זעלבע קשיא וואס מ'האט געפרעגט אויף פריער, די לשון קלאפט נישט, די מציאות אפשר קלאפט אבער די לשון קלאפט נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס? לאמיר צוקומען צו די מסקנא. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו? אלא סוטה לבועל. און דא רעדט מען נישט סוטה ווי אונז האבן יעצט באשריבן די סוטה א מאן וואס ווארנט זיין פרוי, נאר א סוטה מיינט זאגן א פרוי וואס האט טאקע מזנה געווען, זי איז געווען א אשת איש און זי האט מזנה געווען מיט א פרעמדע מענטש. און אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט. פאר מיר בכלל אריינגיין און פארשטיין וואס טוט זיך דא, האי איסור קל היא? א פרוי וואס האט מזנה געווען דאס רופסטו איסור קל? וואס איסור חמור היא? דאס איז איינע פון עריות. דאס הייסט ביז יעצט האבן מיר פארשטאנען איסור קל מיינט צו זאגן ס'איז נאר א לאו. מה שאין כן איסור חמור, ס'איז מער ווי דאס, ס'איז עריות. ס'איז מיין ווייב'ס שוועסטער. מה שאין כן יעצט ווען דו ברענגסט מיר אשת איש, איז דאס דאך איסור חמור, ווי קענסטו עס בכלל אנרופן איסור קל? דהיינו אשת איש, דאס איז די ערווה פון אשת איש. און פאר דעם ענטפערט די גמרא אלא אמר רבא, און רבא קומט נישט מיט א נייע תירוץ, רבא איז נאר מבאר, רבא זאגט מיר, אשת איש, איך רעד טאקע פון אשת איש, וואס איך מיין צו זאגן איז, ווי איך וועל דיר זאגן אין א second. וכן כי אתא רבין אמר רבי יוחנן האט ער אויך געטייטשט אשת איש, דאס איז די קל. ואמאי קרי לה איסור קל, דו ווילסט פארשטיין פארוואס מען רופט עס איסור קל, די תירוץ איז, שאין האוסרה אוסרה כל ימיו. און לאמיר דאס אנקוקן. דער מאן וואס ער האט יעצט מקדש געווען זיין פרוי, ער האט חתונה געהאט מיט דער פרוי, ער ווערט אנגערופן די אוסר. פארוואס ווערט ער אנגערופן די אוסר? ווייל ער אסר'ט זיין פרוי, זי קען שוין מער נישט חתונה האבן צו קיינעם נישט. ווען יעצט א פרעמדער מאן האט זי בועל געווען, אויף איינמאל מעג דער אייגענער מאן מער נישט וואוינען מיט זיין אייגענע פרוי. איז ווער איז יעצט נאסר? די אוסר איז נאסר. דו פרעגסט מיר אבער פארוואס ווער איך דאס אנגערופן א קל? תירוץ איז, ווייל די סארט איסור וואס די מאן האט ארויפגעלייגט אויפן פרוי, איז א זאך וואס קען evaporate ן, ס'איז א זאך וואס איך קען אוועקנעמען. ווי אזוי קען איך עס אוועקנעמען? דורך דעם וואס ער געט זי א גט, ווערט זי צוריק מותר פאר דעם בועל, ווערט זי צוריק מותר פאר די גאנצע וועלט. אין אנדערע ווערטער, די איסור וואס די מאן לייגט ארויף אויפן פרוי איז נאר א סארט איסור וואס איז נישט, וואס איז צייטווייליג. וואס מיינט צייטווייליג? ס'איז דא א וועג וואס מ'קען עס אוועקנעמען דורך א גט. און פאר דעם רוף איך דאס א איסור קל. מה שאין כן אחות אשה, וואס די פרוי, זי ווערט יעצט אנגערופן די אוסר ווייל זי אסר'ט אויפן מאן אז די מאן קען קיינמאל נישט נעמען אירע קרובים, קען נישט נעמען אירע שוועסטער, דאס איז א איסור חמור וואס בלייבט אויף אייביג. ווי לאנג די פרוי לעבט קען די מאן נישט גיין נעמען די שוועסטער. און פאר דעם האב איך יעצט א זייער גוטע קל וחומר. מה דאך אין א פאל וואס איז קל אשת איש, וואס נאסר האוסר, די מאן וואס איז די אוסר אסר'ט אויף זיין פרוי דורך דעם וואס האט זי גענומען אלס פרוי, קען זי נישט חתונה האבן צו די גאנצע וועלט, קען זי נישט חתונה האבן צום בועל. אבער דאך ווען א פרעמדע מאן גייט יעצט וואוינען מיט זי, ווערט די מאן אסור צו זי, איז נאסר האוסר. אין א פאל וואס איז חמור, וואס פשט חמור? קיינמאל נישט קען מען דאס evaporate ן דעם איסור. דער איסור וואס די פרוי לייגט אויף איר מאן אז דער מאן קען נישט חתונה מיט איר קרובים, קען איך קיינמאל נישט אוועקנעמען. איז נישט קיין כח קל וחומר אז נאסר האוסר אז די פרוי קען יעצט צוריק נישט צוריק גיין צו איר מאן. און אויף דעם זאגט די גמרא תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אבא חנן אמר משום רבי אלעזר, אשת איש, מען רעדט דא טאקע פון אשת איש, און לאמיר עס אויסשמועסן ווי מען האט יעצט געזאגט, ומה במקום הבא על איסור קל, שאין האוסר אוסרה כל ימיו, ווען דער מאן נעמט די פרוי, ער נעמט זי טאקע און ער אסר'ט זי פאר די גאנצע וועלט אבער עס איז נישט פאר כל ימיו. פארוואס נישט כל ימיו? ווייל למעשה איז דא א וועג וואס מען קען עס צוריק עפענען דורך א גט. דאך נאסר האוסר ווען א פרעמדער זאל וואוינען מיט זי, איז נאסר האוסר ווען דער מאן אסר'ט פאר זיין אייגענע פרוי. הבא על איסור חמור, ווען א מענטש קומט אויף איסור חמור, דער מאן וואוינט מיט די אייגענע ווייב שוועסטער, שהאוסר אוסרה כל ימיו, וואס די איסור וואס די פרוי לייגט ארויף אויפן מאן אויף אירע קרובים, איז כל ימיו ווי לאנג די פרוי לעבט איז נישט דא א וועג וואס מען קען עס מבטל זיין, אינו דין שנאסר האוסר. און אויף דעם מוז איך דיר זאגן, לכאורה קומט מיר אויס פונעם קל וחומר, א יעדער מאן וואס זאל וואוינען מיט זיין ווייב שוועסטער, נאסר האוסר. אין אנדערע ווערטער, מיין לעבן, דו קענסט מער נישט צוגיין צו דיין ווייב, פארוואס קל וחומר? אויף דעם די תירוץ איז תלמוד לומר אוסר, אוסר שכיבתו אוסרתה, ואין שכיבת אחותו אוסרתה, דווקא ווען זי איז דער וואס האט געטון אן עוולה, אוסר, זי איז דער וואס האט געטון א עוולה, מיט זי האט מען געוואוינט, אה, דו קענסט נישט צוגיין צו דיין מאן. אבער ווען די שכיבה מיט א שוועסטער, דאס האט נישט קיין עפעקט אויף די פרוי אליין, זי האט גארנישט פאלש געטון. און פאר דעם זאגט מיר די תורה, כ'ווייס עס איז קל וחומר, כ'ווייס דו וואלסט געמיינט פארקערט, תלמוד לומר אותו, ניין, דער מאן וואס איז געווארן מיט זיין ווייב'ס שוועסטער, מעג נאך אלץ צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי יוסי אומר כל שפוסל. איז לאמיר צוריק גיין צו די משנה, און לאמיר נאכאמאל אנקוקן די משנה, און לאמיר מינוט פארשטיין וואס איז געשטאנען דא אין די משנה, און לאמיר ערשט דערציילן די גאנצע מעשה פון די משנה. אין די משנה האט מען געהאט אזא סארט פאל, ווען איך זאל האבן צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה. רחל האט חתונה געהאט צו איר מאן ראובן, למעשה זי איז אוועק געפארן למדינת הים, ראובן באקומט שני עדים, צוויי עדים זאגן פאר די ראובן, ראובן לעבן, דיין ווייב, זי איז געשטארבן דארט במדינת הים. מאכט ער זיך א חשבון, גיי זוכן א נייע שידוך, זוכן אויפן וועלט, אה וואס עפעס, רחל האט געהאט א פיינע שוועסטער לאה, לאמיר חתונה האבן מיט לאה, אלעס פיין און וואויל, און ער גייט טאקע און האט חתונה מיט לאה. ער ווייסט פארוואס מעג איך חתונה האבן מיט לאה? וואס הייסט? איך האב געהאט שני עדים, צוויי עדים האבן מיר פארציילט מיין ווייב איז געשטארבן. ביי יעדע ערווה, נאך די מיתה פון די ערווה, טוישט זיך גארנישט. דאס הייסט למשל א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט זיין שוויגער נאכדעם וואס זיין אייגענע ווייב איז געשטארבן. די איינציגסטע פאל וואס די תורה איז דאס יא מתיר, איז ביי אחות אשה, ביי די ווייב'ס שוועסטער. וכך עשה און האט טאקע חתונה געהאט מיט די ווייב'ס שוועסטער. ס'גייט אדורך א חודש, ס'קלאפט אויפן טיר, די פרוי זי איז דא, רחל איז צוריק. און אויף איינמאל כאפט איך א שאק, וואס טו איך דא? איך האב דא גענומען די ווייב'ס שוועסטער, וואס איז די הלכה? זאגט מיר די משנה, מיט די פרוי לאה, מיט זי האסטו בכלל נישט געהאט קיין קשר, ס'איז גארנישט, דו קענסט אפילו נעמען איר קרובים, זי קען נעמען דיינע קרובים, ס'איז גארנישט געשען צווישן ענק צוויי, און פאר דעם דו קענסט צוריק נעמען די אייגענע פרוי. רחל יא, דו קענסט צוגיין צום מאן. יעצט אונז האבן שוין מדייק געווען אז די גאנצע מעשה ווי מ'האט דא געוויזן אויפן בילדער באמת קען אויכעט זיין אין א פאל וואס די לאה איז באמת געווען א פרוי וואס האט חתונה געהאט און איר מאן איז אויך אוועק געפארן און זי האט באקומען א עד אחד אויף איר מאן אז ער איז אויך געשטארבן און דאס וועט מען נאך אביסל מער פארשמועסן און אויספארברייטן יעצט אין די גמרא און דאס איז געשטאנען אויפן משנה און אויף דעם זאגט מיר תנא קמא און פון די פאקט וואס תנא קמא דערמאנט נישט קיין ווארט וואס איז מיטן שוואגער ער איז דאך אויך אוועק געפארן איז די גמרא האט פארשטאנען אזוי, ווען די משנה, ווען תנא קמא זאגט מיר ראובן קען צוגיין צו זיין אייגענע ווייב, מיינט ער דאס איז קלאר, ער מיט זיין ווייב זיי זענען okay. מיטן שוואגער? דארט קען מען קלערן, וואס האלט תנא קמא? און לכאורה די פאקט וואס תנא קמא רעדט נישט פון דעם מיינט תנא קמא צו זאגן, די לאה יעצט גיין מיטן שוואגער, דארטן זיי קענען נישט צוריק גיין. און די וואס איך בין יא מתיר איז נאר די ראובן צו זיין אייגענע פרוי רחל. אבער לאמיר זען אין די גמרא ווי די גמרא וועט עס פארברייטן אביסל מער. נאר די משנה גייט ווייטער, די משנה ברענגט מיר שיטת רבי יוסי, און קומט רבי יוסי, און רבי יוסי לייגט מיר צו דא צוויי שורות, רבי יוסי אומר, כל שפוסל על ידי אחרים פוסל על ידי עצמו, וכל שאין פוסל על ידי אחרים אינו פוסל על ידי עצמו. און לכאו' די ווערטער זענען זייער cryptic, פון וואס רעדט ער דא? אה, לכאו' תנא קמא דערמאנט נישט קיין אחרים, דערמאנט נישט קיין צווייטן וואס איז דא געשען, יא אונז האבן שוין אויסגעטייטשט אז ס'קען זיין די שוואגער אויכעט, אבער לכאו' דערמאנט עס נישט, און אפילו דערמאנט עס יא, אונז האבן שוין באמת געלערנט די משנה אזוי, אבער אונז האבן נאר האלב אויסגעלערנט, ווייל אונז האבן פארשטאנען כל שפוסל על ידי אחרים, א צווייטער האט עפעס אפעקט, האט עס אפשר אפעקט אויף אים אויכעט, וואס די צווייטע שורה אבער, כל שאין פוסל על ידי אחרים, אינו פוסל על ידי עצמו, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, שיטת רבי יוסי, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט צו מיך, און פאר דעם זיי מיר מסביר, מאי קאמר רבי יוסי, וואס זאגט דא רבי יוסי, וואס וויל ער דא מסביר זיין? און די גמרא זאגט אזוי, ווייסטו וואס, אילימא דקאמר תנא קמא, קען זיין אז וואס תנא קמא האט געמיינט צו זאגן איז, הגם תנא קמא האט אייביג נאר גערעדט צווישן מאן און פרוי קענען זיי צוריק גיין צו נישט, און מ'האט קיינמאל נישט גערעדט פון א שוואגער, באמת ליגט דאס דא אינעווייניג אויכעט, און אילימא דקאמר תנא קמא, דאזיל אשתו וגיסו למדינת הים. אז באמת איז דא געווען א מעשה וואס צוויי זענען אוועק געפארן למדינת הים, סיי די אייגענע פרוי איז אוועק געפארן למדינת הים, און סיי די שוואגער איז אוועק געפארן למדינת הים. און אויף דעם זאגט מיר אז די תנא, אשת גיסו אסירה, ואשתו שריה. און אויף דעם קען מיר אז זאגן תנא קמא קוק אהער, איך ווייס צוויי זענען אוועק געפארן דא, און פון די צוויי וויל איך דיר מחלק זיין, די מאן מיט זיין פרוי, ראובן מיט זיין פרוי רחל, יא זיי קענען צוריק גיין. לאה מיטן שוואגער לאמיר אים רופן, גיסו, ניין, זיי קענען נישט צוריק גיין. דאס איז וואס באמת תנא קמא ליגט דא אינעווייניג. און אויף דעם קומט יעצט רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, דו תנא קמא האלסט אז מאן און פרוי קענען צוריק גיין, לאה מיטן שוואגער קענען נישט צוריק גיין, און לכאורה לאמיר פארשטיין פארוואס קענען זיי נישט צוריק גיין. און באמת איז לאמיר ניט focus ן אויף דעם פאל. און לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן וואס די מעשה איז דא געווען. איז לאמיר דא אנקוקן דעם פאל. ווען איך זאל האבן צוויי שוועסטערס, איך האב רחל, איך האב לאה. רחל זי האט חתונה געהאט צו איר מאן ראובן, לאה זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן, לאמיר אים רופן דעם שוואגער, ווייל ער איז דאך דער שוואגער פון ראובן. רחל זי איז מחליט זי פארט אוועק למדינת הים, די שוואגער פארט אוועק למדינת הים. עדים קלאפן אן ביי ראובן, ראובן לעבן, עס האבן שרעקליכע נייעס פאר דיך, דיין ווייב זי איז געשטארבן. עד אחד קלאפט אן ביי די לאה, לאה איך האב שרעקליכע נייעס פאר דיך, דיין מאן ער איז געשטארבן דארט במדינת הים. זיי ביידע זענען אליינס, זענען זיי מחליט ווייסטו וואס, זוכן א נייע שידוך, אונז קען מען דאך חתונה האבן צוזאמען. דער מאן זאגט כ'האב עדים, דורך עדים מעג איך יעצט חתונה האבן מיט די ווייב שוועסטער, כ'קען אננעמען זי איז געשטארבן. דער פרוי זאגט, איך האב עד אחד, אבער עד אחד איז דאך נאמן ווען ס'קומט צו עגונה, און פאר דעם קען זי יעצט גיין צו בית דין, ברשות פון בית דין גייט זי יעצט חתונה האבן, און טאקע ראובן מיט לאה זיי האבן חתונה צוזאמען. למעשה וואס איז געשען איז, ס'גייט אדורך א שטיק צייט, ס'קלאפט אויפן טיר, רחל איז דא, די שוואגער איז דא, כאפט זיך א מורא'דיגע בראך, וואס טו איך יעצט? און אויף דעם זאגט יעצט רבי יוסי, תנא קמא דו האלסט עפעס א געוויסע זאך, און איך פארשטיי וואס דו האלסט, אז דו האסט מיר גערעדט אין די משנה א גאנצע צייט, דו האסט אייביג גערעדט וואס איז די הלכה צווישן ראובן מיט רחל, אין אנדערע ווערטער דו זאגסט זיי צוויי קענען גיין צוזאמען, מיינט עס אבער צו זאגן אז לאה מיטן שוואגער, ניין, זיי קענען שוין מער נישט קומען צוזאמען, זיי זענען מסודר, זיי זענען toast, דאס איז עס, זיי קענען מער נישט גיין וואוינען צוזאמען. און באמת אז מען קלערט אריין אויף דעם איז דאס זייער פשוט, ווייל לאמיר מינוט ארויס נעמען רחל פונעם בילד. ווען איך זאל נישט האבן רחל דא אויפן בילד, האב איך דא א קלאסישע פאל פון א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט על פי עד אחד. לאה, זי געהאט א עד אחד, זאגט איר ערשטע מאן די שוואגער לאמיר אים רופן, ער איז געשטארבן. גייט זי יעצט, זי גייט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן, זי גייט חתונה האבן מיט א צווייטע מאן דעם ראובן. למעשה שטעלט זיך אויס אז די ערשטע מאן איז יא דא, האט מען שוין געלערנט אין די משנה, תצא מזה ומזה. נישט נאר תצא מזה ומזה, אפילו די צווייטע מאן דארף זי אויכעט געבן א גט. און פאר דעם וויל די גמרא יעצט זאגן, דא איז יעצט די point וואס רבי יוסי קומט, זאגט רבי יוסי, דו האסט גע'פסק'נט עפעס א געוויסע זאך, אויף דעם בין איך זיך חולק. און לאמיר דאס זען אינעווייניג. און די גמרא קלערט יעצט, לאמיר זען וואס איז די reply, וואס איז די response וואס רבי יוסי האט דא געגעבן צו תנא קמא. אילימא דקאמר תנא קמא, אפשר זאגט רבי יוסי אזוי, דו תנא קמא האסט מיר געזאגט, דאזיל אשתו וגיסו למדינת הים, אין א פאל וואס סיי די פרוי רחל מיטן שוואגער ביידע גייען למדינת הים, האסטו מיר געזאגט אז אשת גיסו אסירה, אז די שוואגער קען קיינמאל מער נישט צוגיין צו וואוינען מיט זיין אייגענע פרוי, אבער ואשתו שריא, אבער דער ראובן צוזאמען מיט זיין פרוי רחל, זיי אוודאי קענען יא גיין וואוינען צוזאמען. אויב דאס איז געווען די פשט, און אויף דעם קומט יעצט וקאמר ליה רבי יוסי, און אויף דעם קומט יעצט רבי יוסי און ער קוקט זיך און ער זאגט ניין, כי היכי דאשתו שריא, אשת גיסו נמי שריא. תנא קמא איך בין זיך חולק. אזוי ווי דו האסט מיר געזאגט תנא קמא אז ראובן מיט זיין פרוי מעגן קומען צוזאמען, האלט איך אז לאה מיטן שוואגער זיי מעגן אויך צוריק גיין צוזאמען. און איך וועל דיר באלד מסביר זיין פארוואס. אבער דאס איז מיין טענה צו דיך, אזוי ווי דו זאגסט מיר אז ראובן מיט רחל קענען צוריק קומען, בין איך זיך חולק און איך בין מיקל און איך האלט אז לאה מיטן שוואגער זיי קענען אויך צוריק גיין צוזאמען. די קלער איז אבער נאר וואס איז די סברה אין דעם, וואס ליגט אונטער דעם? און פאר דעם לאמיר גיין מיטן מהלך פונעם ריטבא. ווי דער ריטבא איז מסביר, לאמיר מינוט אנקוקן דעם פאל. באמת דער פאל איז א קלאסישער פאל פון א פרוי וואס האט חתונה געהאט על פי עד אחד. און לאמיר מינוט באטראכטן דעם פאל, אלעס לפי רבי יוסי. רבי יוסי איז מסביר אזוי. יעדעס מאל וואס א פרוי זי האט חתונה על פי עד אחד, האבן מיר געזאגט אז דער צווייטער מאן דארף געבן א גט פאר דער פרוי. האבן אונז פארשטאנען פארוואס דארף דער צווייטער מאן געבן א גט, לכאו' מיר ווייסן אז די marriage צווישן צווייטן מאן מיט דער פרוי איז גארנישט, זי איז דאך געווען א אשת איש, סאו די קידושין נישט חל געווען, פארוואס דארף דער ראובן ווי אין אונזערע בילדער גערופן ראובן, פארוואס דארף ער געבן א גט פאר די פרוי? האבן אונז שוין מסביר געווען, ווייל איך האב דא א פראבלעם וואס מענטשן רעדן. מענטשן וועלן אנקוקן דאס בילד און מענטשן וועלן זאגן קוק אהער, אז די פרוי איז געגאנגען וואוינען מיט ראובן, און זי האט אפגעלאזט איר ערשטע מאן, מיינט עס לכאורה די ערשטע מאן האט זי גע'גט. זי איז געגאנגען חתונה האבן מיט ראובן, און ראובן וויל זי נישט האבן. איז אויב ראובן לאזט זי פשוט אפ אן א גט, וועלן מענטשן זאגן וואס? מען קען זיך פשוט גט'ן אן א גט? ווי קען דאס זיין? קען dump ן א פרוי? אה מען קען דאס טון? מילא מענטשן אנגעקומען צו פסק'נען פאלש. פארדעם די צווייטע מאן הגם ביסט קיינמאל נישט געווען קיין מאן, דו דארפסט אויכעט געבן א גט. די תוצאה פון דעם איז אבער צוויי זאכן. ערשטנס די תוצאה פון דעם איז, אה, זי האט באקומען א גט פון ראובן פונעם צווייטן מאן, ווען דער ערשטער מאן וועט זאגן ווייסטו וואס קום צוריק צו מיך, קען זי קיינמאל נישט צוריק קומען צום ערשטן מאן, ווייל דער ערשטער מאן זעט יעצט אויס ווי ער איז א מחזיק רשותו לאחר שנישאת. כאילו מענטשן זאגן די ערשטע מאן האט זי דאך גע'גט, פארדעם איז זי געגאנגען צום צווייטן, אה די צווייטע געט זי יעצט א גט, וואס און די ערשטע נעמט זי צוריק? ער איז דאך א מחזיר גרושתו משנישאת. און אויב אזוי קומט אויס די ערשטע מאן קען זי שוין מער נישט צוריק נעמען. נאך א תוצאה וואס וואלט אויסגעקומען פון דעם, ווען לאמיר זאגן דער צווייטע מאן וויל יעצט גיין חתונה האבן מיט די שוועסטער פון די פרוי וואס ער האט געהאט ביז יעצט, קען ער דאס אויכעט נישט, ווייל ס'זעט דא אויס ווי ער נעמט אחות גרושתו. דו האסט גע'גט א פרוי און יעצט גייסטו נעמען די שוועסטער קען ער דאך אויך נישט טון. און פאר דעם איז לאמיר גיין צוריק צו אונזערע פאל. דאס וואלט אלץ געווען אין א נארמאלע פאל ווען די פרוי האט חתונה על פי עד אחד צו עפעס א פרעמדע מאן. היות ביי אונז איז די מעשה געווען אבער ניין, זי האט חתונה געהאט מיטן שוואגער. אויב אזוי יעצט טוישט זיך געוויסע זאכן, לאמיר דאס אנקוקן. די מינוט אבער וואס די מאן איז געווען די שוואגער קומט דאך אויס אזוי. יעצט ווען רחל קומט צוריק, לאמיר א מינוט קלערן וואס עלן מענטשן דא רעדן. וואס מענטשן וועלן זאגן, ראובן, ער האט חתונה געהאט מיט די לאה און יעצט לאזט ער זי אפ אן א גארנישט. קיינער וועט דאס נישט זאגן, ווייל יעדער זעט דאך אז ראובן'ס פרוי רחל זי איז אויף איינמאל דא. איז פארשטייט דאך יעדער איינער אז די marriage צווישן ראובן מיט לאה איז קיינמאל נישט געווען קיין עכטיגע marriage און פארדעם לאזט ער זי אפ. נישט ווייל ער לאזט פשוט אפ א פרוי וואס ער גט, ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט זי, היות זיין אייגענע פרוי איז דא יעצט לעבעדיג, מיינט דאס דאך אין אנדערע ווערטער אז ראובן ווען ער האט בטעות גענומען די לאה, איז זי קיינמאל נישט געווען זיין פרוי און מענטשן וועלן דאס פארשטיין, איז קיינער וועט נישט רעדן אה מען dump ט א פרוי אין א גט. קומט דאך אויס אז דער ראובן ווען ער לאזט יעצט אפ די לאה, פארשטייט יעדער ער לאזט זי אפ ווייל דא געשען א מורא'דיגע accident. ווייל דא שטעלט זיך אויס די פרוי וואס זי האט גענומען איז זיין ווייב'ס שוועסטער, זי איז אן אשת איש, און פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין גט. נו, איז לאמיר מאכן דעם חשבון. אויב יעצט זע איך אז וואס, די רחל איז דא, און ווי די משנה פסק'נט דאך אז זיי מעגן צוריק גיין וואוינען צוזאמען, קומט דאך אויס רחל צו גייט צוריק צו איר מאן, ווייל יעדער איינער פארשטייט וואס איז געשען דא פון פארדעם איז א טעות. א גט גייט ראובן נישט געבן פאר לאה, ווייל יעדער איינער פארשטייט אז פעלט נישט אויס קיין גט דא. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז לאה איז נישט קיין מחזיר גרושתו, פאר דעם קען זי צוריק גיין צו איר אריגינעלע מאן. זי האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט א צווייטן מאן אינצווישן, ווייל דאס איז נאר געווען א accident. און אויב אזוי פארשטייט יעדער איינער אז יא, די שוואגער קען יעצט צוריק נעמען זיין אייגענע פרוי. און פאר דעם וויל די גמרא טענה'ן, און דאס איז אפשר די ווערטער וואס רבי יוסי זאגט ווי דער ריטב"א איז מסביר. אויב זאגסטו מיר אז רחל מעג צוריק גיין צו איר מאן, מיינט דאס אין אנדערע ווערטער יעדער איינער פארשטייט דא געשען א מורא'דיגע accident. אויב יעדער פארשטייט אז ס'איז געווען א accident מיינט אז קיין גט איז נישט דא. אז קיין גט איז נישט דא האב איך נישט קיין פראבלעם פון מחזיר גרושתו. מיינט דאס אז די שוואגער מעג אויך יעצט גיין נעמען די לאה. און אויב אזוי טענה'ט רבי יוסי, אזוי ווי די אזוי ווי ראובן מעג נעמען רחל, אזוי ווי זיי צוויי קענען צוריק גיין, אלעס צוגעארבעט, האט שוין דער שוואגער בכלל נישט קיין פראבלעם צו נעמען זיין אייגענע פרוי, און פאר דעם וויל איך דאס מתיר זיין. און לכאורה האט די גמרא פארשטאנען, דאס איז די טענה וואס רבי יוסי זאגט צו צו תנא קמא, איך קריג זיך, וואס דו זאגסט מיר דער שוואגער מעג נישט נעמען זיין פרוי, איך האלט אז זיי קענען יא צוגיין צוזאמען. נאר די גמרא זאגט, איך הער, ס'וואלט געווען א זייער שיינע טענה, אבער הכא, קוק אמאל די ווערטער וואס ער גענוצט אין די משנה דאס פאסט נישט, ווייל די וועג וואס דו ביסט דא געגאנגען, אזוי ווי רחל מיט איר מאן קענען צוריק גיין, אזוי אויך די שוואגער קען צוריק נעמען זיין פרוי. לאמיר מיט אנקוקן די לשון המשנה, די משנה איז געשטאנען, כל שאין פוסל על ידי אחרים אין פוסל על ידי עצמו, כל שאין פוסל על ידי עצמו אינו פוסל על ידי אחרים מיבעי ליה. די לשון המשנה איז, אזוי ווי יעצט די שוואגער קען נעמען זיין פרוי, אדער אזוי ווי קען נישט נעמען, האט עס אן עפעקט אויף ראובן מיט זיין פרוי. אונז גייען מיר פארקערט יעצט, אזוי ווי ראובן קען נעמען זיין פרוי, קען אויך די שוואגער. אבער דאס איז נישט געווען די לשון המשנה. די לשון המשנה גייט פארקערט, און היות די לשון המשנה גייט פארקערט, מיינט דאס אז דאס איז נישט געווען פשט אין רבי יוסי. נישט דאס איז געווען די טענה וואס רבי יוסי רעדט צו תנא קמא. און פאר דעם דארף מען צוגיין צו די drawing board. אונז האבן דא געהאט שיטת רבי יוסי, ער רעדט עפעס ווערטער וואס איך פארשטיי נישט פונקטליך פון וואס ער רעדט, זיי מיר please מסביר וואס טוט זיך דא. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס לאמיר גיין מיט א נייע מהלך. ואלא ווייסטו וואס רבי יוסי, ער קען גאר מחמיר זיין מער ווי תנא קמא, און פאר דעם וואס לאמיר אנקוקן אזוי, אלא כי היכי דאשת גיסו אסירה, אשתו נמי אסירה, אפשר קומט ער זאגן צו תנא קמא קוק אהער, דו תנא קמא האסט געהאלטן, ראובן מיט זיין פרוי, יא זיי קענען גיין צוזאמען, זיי האבן בכלל נישט קיין פראבלעם, נאר די לאה צוריק גיין צום שוואגער זיי קענען נישט. ווי דו תנא קמא האסט פארשטאנען ביז אהער אייביג, א קנס! מען געבט א קנס די פרוי וואס ביסט געגאנגען וואוינען מיט א פרעמדע מאן, ס'איז נאך נאר געווען על פי עד אחד, דו האסט נאר געהאט די רשות פונעם בית דין, דאס איז דיין קנס וואס איך געב דיר, תצא מזה ומזה. און אויף דעם קומט יעצט רבי יוסי זאגט רבי יוסי, אזוי ווי די שוואגער קען נישט צוגיין צו די אייגענע פרוי, אזוי אויכעט קען נישט ראובן צוגיין צו די אייגענע פרוי. און לאמיר דאס אויסארבעטן פארוואס טאקע. ווי רש י איז מסביר, לאמיר זען רש י, אלא כי היכי, זאגט רש י, הואיל ואהני הני נישואים לפוסלה על בעלה, זאגט רבי יוסי צו תנא קמא, אזוי ווי דו פארשטייסט אז לאה קען נישט צוגיין צו איר שוואגער, הייסט צו איר מאן וואס ער איז די שוואגער, פארוואס קען לאה נישט צוגיין צו דעם שוואגער? האבן אונז פארשטאנען, ווייל דא געשען עפעס א ביאה, די לאה זי האט זיך געוואוינט מיט עפעס א פרעמדע מאן. אין אנדערע ווערטער, זאג איך פאר די לאה, דו האסט כאילו מזנה געווען, און היות כאילו דו האסט דא מזנה געווען, מעגסטו נישט צוגיין צו דיין אייגענעם מאן. ווער איז דער וואס האט דא, ווער איז געווען דער מאן וואס האט כאילו מזנה געווען מיט זי? דאס איז נאך געווען דער ראובן. אין אנדערע ווערטער, דער ראובן, ער איז די cause אז לאה זאל מער נישט קענען צוריק גיין צו איר מאן. אין אנדערע ווערטער, וויבאלד איך קוק אן דער ראובן האט געהאט עפעס א שייכות מיט דער לאה, כאילו זיי האבן דא געוואוינט צוזאמען, זאג איך לאה, I'm sorry, דו מעגסט שוין מער נישט צוגיין צו דיין אייגענעם מאן. אויב קוק איך אן אבער אז ראובן פשט האט דא געהאט עפעס א relationship מיט לאה פארדעם קען זי נישט צוגיין צום מאן, האבן רבנן עס אנגעקוקט אה, ראובן יעצט לאמיר זיך אריינלייגן אין דיינע אויגן, דו האסט דאך געהאט עפעס א שייכות צו וועם? צו לאה, אה דו האסט געהאט א שייכות צו איין פרוי, ווי קענסטו יעצט נעמען די שוועסטער פון די פרוי? איך קוק עס אן כאילו דו נעמסט דא אחות אשה, דו נעמסט דיין ווייב'ס שוועסטער. הגם טאקע ראובן מיט לאה זענען קיינמאל נישט געווען קיין עכטיגע מאן און פרוי, אבער היות איך קוק עס אן אויף אזוי ווייט ווי מאן און פרוי, כלפי דעם שוואגער אז זיי קענען נישט מער נישט וואוינען צוזאמען, זאג איך אים, אה, דו האסט שוין געהאט א שייכות מיט איינעם, דו האסט געהאט א שייכות מיט לאה, אויב אזוי, דו קענסט נישט נעמען די שוועסטער. און פאר דעם וויל רבי יוסי מחמיר זיין און זאגן, און דאס שטימט יעצט טאקע מיטן לשון, אזוי ווי טאקע די שוואגער קען נישט צוגיין צו די ווייב, האט עס אן עפעקט יעצט אויף ראובן, און ראובן קען אויך נישט צוגיין צו די פרוי. און אויף דעם קלערט די גמרא, ח ח, ס'קלאפט טאקע יעצט מיטן סדר, אבער לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די משנה, הא תינח כל שפוסל, אזוי פארשטיי איך טאקע די לשון אין משנה, כל שפוסל על ידי אחרים, ווען יענער, דאס הייסט די שוואגער האט אן עפעקט אויף זיך אז ער קען נישט צוגיין צו זיין ווייב, איז פוסל על ידי עצמו האט עס אויך א עפעקט אויף ראובן אליינס. ח, דאס האסטו מיר טאקע גוט מסביר געווען. נאר כל שאינו פוסל, מאי עבידתיה, וואס איז די המשך פון די משנה? כל שאינו פוסל על ידי אחרים אינו פוסל על ידי עצמו. אין וועלכע פאל? די משנה רעדט בכלל נישט פון אזא סארט פאל אז די שוואגער מעג יא צוריק גיין צו זיין אייגענע פרוי, so פון וואס רעדט מען דארטן? וואס אה, אזוי ווי דארטן די שוואגער מעג צוריק גיין צו די פרוי, זאגט רבי יוסי אזוי אויך די ראובן מעג יא צוריק גיין. אונז האבן בכלל נישט אזא סארט פאל. אויב אזוי דארפסטו מסביר זיין וואס טוט זיך דא. און פאר דעם אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, לאמיר נישט delete ן וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט, ס'איז אלעס געווען זייער גוט, דו האסט נאר געהאט איין פראבלעם, וואס מיינט דא דא צו זאגן כל שאינו פוסל על ידי אחרים איז אינו פוסל על ידי עצמו, זאגט רבי אמי איך וועל דיר מסביר זיין, מ'דארף דא פארשטיין אויף וואס בכלל באציט מען זיך, און פאר דעם זאגט רבי אמי א רישא. באמת די גאנצע שמועס דא צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, באמת איז א המשך פון די רישא, וואס איז די רישא? די משנה דף פ"ז עמוד ב', די ערשטע משנה פונעם פרק. לאמיר זיך א מינוט קורץ דערמאנען ווי די גמרא ברענגט עס די ערשטע משנה, אין משנה איז געשטאנען אזוי, נישאת על פי בית דין, א פרוי זי האט חתונה על פי עד אחד, די עד אחד זאגט פאר די פרוי רעבעצן, דיין מאן איז געשטארבן במדינת הים, דו קענסט חתונה האבן צו א פרעמדן, ס'איז אבער נאר עד אחד. האט די משנה מיר געזאגט אז זי איז געגאנגען חתונה זי האט טאקע חתונה געהאט על פי בית דין ס'הייסט בית דין מוז איר געבן דעם רשות צו חתונה האבן, האט זי חתונה געהאט צו א צווייטע מאן יעצט האט מען געזאגט תצא, ס'הייסט מזה ומזה זי קען נישט יעצט למעשה די ערשטע מאן קומט צוריק, תצא מזה ומזה. די משנה לייגט מיר צו א פרט וואס איז נישט אזוי וויכטיג פאר אונז די מינוט, ופטורה מן הקרבן, היות ס'איז געווען על פי הוראת בית דין, איז זי פטור פון א קרבן. אבער אויב ס'איז געווען על פי עדים, עדים זאגן פאר די פרוי, רעבעצן דיין מאן לעבט שוין נישט, מיר ביידע ווייסן דאס צו זאגן, אונז זעמער עדים, און לפי דעם איז זי חתונה יעצט צו א פרעמדן, איז תצא אוודאי דארף זי אפלאזן דעם צווייטן מאן, צוריק גיין צום ערשטן דאס קען זי, און וחייבת בקרבן, היות ס'איז געווען על פי אייגענעם פסק, און זי האט דאך געפאלגט פשוט עדים, איז א קרבן דאס וועט זי יא מוזן ברענגען, און פון דעם די גמרא לייגט עס צו באמת אין brackets, יפה כוחו של בית דין שפטרו מן הקרבן. okay. דאס הייסט אזוי, אין די משנה האט מען געהאט צוויי פארשידענע פעלער. א פרוי וואס על פי עד אחד האט זי חתונה צו א פרעמדן, א פרוי וואס על פי שני עדים האט זי חתונה צו א פרעמדן. אין די משנה האט מען מחלק געווען, אז דו האסט חתונה על פי עד אחד צו א פרעמדן, מוזטו אפלאזן די סיי די צווייטע מאן די פרעמדן, אויך די ערשטע מאן דארפסטו אפלאזן. אויב על פי שניים האסטו חתונה, איז אוודאי דארפסטו אפלאזן דיין צווייטע מאן, אבער דו קענסט יא צוריק גיין צום ערשטן מאן. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט זאגן, דאס איז אויך דא געווען די שמועס צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, אז מען רעדט דא באמת פון צוויי פארשידענע מעשות. ווייטער איך האב די אייגענע פרוי וואס זי איז געפארן למדינת הים צוזאמען מיטן שוואגער. אבער ווער האט געזאגט פאר די פרוי אז דו קענסט נאכאמאל חתונה האבן? איז באמת איז דא דא צוויי פארשידענע פעלער. ביז יעצט האבן מיר געזאגט ס'איז געווען עד אחד וואס האט אנגעקלאפט ביי די פרוי אז די שוואגער ס'הייסט דער מאן ער איז יעצט געשטארבן במדינת הים. און יעצט וויל די גמרא זאגן ניין ס'באציט זיך אויפן רישא אז באמת איז דא דא צוויי פעלער. און לאמיר אנקוקן די צוויי פעלער. אוודאי דאס איז אייביג קלאר, צו ראובן איז אייביג אנגעקומען צוויי עדים וואס האבן געזאגט, דיין פרוי רחל זי איז געשטארבן במדינת הים. און ס'מוז זיין אז ס'איז געווען צוויי עדים, ווייל אנע צוויי עדים קען זי קען ער נישט גיין חתונה האבן מיט א ערווה. so דאס איז קלאר, ביי ראובן איז אייביג געווען צוויי. די קלער איז נאר וויפיל עדים זענען געקומען צו זאגן פאר די פרוי אז די מת בעלך, די שוואגער ער איז געשטארבן דארט במדינת הים. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן אז ס'איז דא דא צוויי פעלער אויך, און אויף דעם זאגט תנא קמא, אויב ס'איז נאר געווען עד אחד וואס האט געזאגט פאר די פרוי אז די מאן איז געשטארבן דארטן, איז א קלאסישע פאל וואס א פרוי וואס האט חתונה געהאט על פי עד אחד, יעצט וואס די שוואגער איר מאן איז למעשה צוריק געקומען, איז אוודאי תצא, קען זי נישט בלייבן מיטן שוואגער. אבער די ראובן ער מיט זיין פרוי זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם, אוודאי זיי קענען צוגיין צו גאנץ נארמאל. אויב אבער ס'איז געווען צוויי עדים וואס האבן געזאגט פאר די פרוי אז די מאן איז געשטארבן, די שוואגער לעבט שוין נישט, און על פי די צוויי עדים האט זי חתונה געהאט, אויף דעם טענה קען מען זאגן אה, דא איז נישטא קיין קנס, און געזונטהייט, יא אוודאי, זי קען צוגיין מיטן שוואגער, און דאס איז קלאר אז ראובן קען צוגיין צו די אייגענע פרוי. וקאמר תנא קמא און אויף דעם זאגט טאקע תנא קמא לא שנא על פי עדים, לאמיר עס אויסשמועסן וואס מען האט יעצט אויסגעשמועסט זאגט די גמרא יעצט לא שנא על פי עדים, דאשת גיסו שריא, ווען ס'איז געווען על פי שני עדים איז אוודאי אשת גיסו, דאס הייסט לאה מיטן שוואגער זיי קענען גיין צוזאמען, ולא שנא על פי בית דין אויב ס'איז געווען על פי בית דין הייסט נאר געווען עד אחד אשת גיסו אסירה, וואס איך געב דארטן א קנס פאר די פרוי I'm sorry דו קענסט מער נישט צוגיין צו דיין מאן. און יעצט אויף דא קריגט זיך יעצט רבי יוסי. אונז האבן יעצט געהאט צוויי פעלער און אויף דעם זאגט רבי יוסי וקאמר ליה רבי יוסי אויף דעם זאגט רבי יוסי על פי בית דין אויב ס'איז געווען על פי עד אחד ס'איז געווען על פי בית דין דעמאלס דפוסל על ידי אחרים איך האב דיר פריער מסביר געווען דו ראובן ביסט דאך דער וואס איז שולדיג אז דער לאה קען נישט צוריק גיין צו איר אייגענע מאן פארוואס ווייל איך קוק אן כאילו ס'איז געשען דא עפעס א ביאה אז נס במזיד. אפילו ס'נישט געווען במזיד, אפילו באמת איז געווען על פי עד אחד, אבער דאך, איך קוק עס אן ווי דו האסט מזנה געווען, און פאר דעם זאג איך לאה דו קענסט נישט צוגיין צום שוואגער צו דיין אייגענע מאן. ווער איז דער שולדיגער? די marriage וואס ראובן איז דא געווען involved. אה, קוק איך אן מיט די רבנן כאילו ראובן האט דא געהאט א שייכות צו די לאה. אויב ראובן האט געהאט שוין א שייכות צו לאה, ווי קען ער יעצט גיין נעמען די שוועסטער? ס'איז דאך אחות אשה, און הגם ס'איז נישט קיין עכטיגע אחות אשה, ווייל ס'איז קיינמאל נישט חתונה געהאט צו לאה, דאך מדרבנן קוק איך עס אן כאילו זיי האבן חתונה געהאט. און פאר דעם זאגט רבי יוסי, אזוי ווי דער שוואגער קען נישט צוריק גיין, אזוי אויכעט קען נישט ראובן צוריק גיין, ווייל ראובן איז דער שולדיגער, אין אנדערע ווערטער קוק איך אן ראובן האט שוין געהאט עפעס א שייכות צו לאה, אז ער האט שוין געהאט א שייכות צו לאה, אויב אזוי קען ער נישט נעמען רחל ווייל איך קוק עס אן ווי ס'איז אחות אשה. און פאר דעם פוסל על ידי עצמו. אויב ס'איז אבער געווען על פי עדים, אויב די גאנצע מעשה איז אבער געשען על פי עדים, דאס הייסט, לאה זי האט חתונה געהאט ווייל צוויי עדים האבן זי פארציילט אז איר מאן דער שוואגער איז אוועק, און יעצט למעשה איז ער צוריק געקומען, דאינו פוסל על ידי אחרים, קומט דאך אויס אז זי מעג יא צוריק גיין צו איר אייגענע מאן. פארוואס? ווייל ס'איז גארנישט געשען דארטן. אה, וויבאלד קוקסט אן ס'איז גארנישט געשען, פשט איז דער ראובן האט גארנישט געהאט קיין שייכות צו די לאה. אויב אזוי געזונטערהייט דאינו פוסל על ידי עצמו קען ער אויך צוגיין צו זיין אייגענע פרוי. און אויב אזוי פארשטיי איך יעצט זייער גוט די לשון המשנה. זאגט מיר די לשון המשנה טאקע צוויי אופנים, און ס'איז אייביג איך קוק אויפן שוואגער, קען דער שוואגער צוגיין צו זיין אייגענע ווייב, און דאס איז און דאס ברענגט מיר דעם פסק וואס די הלכה כלפי ראובן קען ער צוגיין צו זיין אייגענע פרוי. און לאמיר דאס זען, ס'איז זייער גוט מיט די משנה. רבי יוסי אומר, כל שפוסל על ידי אחרים, ווען דער שוואגער קען נישט צוריק גיין, איז פוסל על ידי עצמו, ווייל איך קוק עס אן כאילו ער איז דא געווען involved, האט ער א פראבלעם פון אחות אשה. כל שאינו פוסל על ידי אחרים, ווען דער שוואגער האט נישט קיין פראבלעם, פארוואס ווייל ער האט געהאט צוויי עדים דורך דעם האט זיין ווייב חתונה געהאט, אויב אזוי קוק איך אן כאילו ווי ער איז בכלל נישט געווען involved דא דער ראובן, אויב אזוי אינו פוסל על ידי עצמו קען ראובן אויך צוריק גיין צו זיין ווייב. און אויב אזוי האב איך יעצט קלאר די מחלוקת דא צווישן רבי יוסי מיט תנא קמא, און לכאו' די לשון המשנה איז זייער גוט פארענטפערט. רבי יצחק נפחא אמר, ער קומט מיט א נייע תירוץ, און ער זאגט, לאמיר דיר אנדערש מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט תנא קמא, און ער זאגט לעולם אסיפא, צו זאגן אז די משנה דא רעדט צוריק אויפן ערשטע משנה פונעם פרק, נע דאס רעדט מען נישט. מען גייט נישט דא מחלק זיין צוויי עדים, איין עד, ניין, ס'גייט אויפן סיפא, ס'גייט אויפן לעצטע משנה, די משנה אין צדיק בית, מען רעדט נאר פון עד אחד. און פון דעם לאמיר דא קלאר מאכן די מעשה. ראובן, צו אים זענען געקומען צוויי עדים, דיין פרוי רחל זי איז געשטארבן דארט במדינת הים. דורך די צוויי עדים קען ער יעצט גיין נעמען די שוועסטער. אן די צוויי עדים איז נישט דא וואס צו רעדן. נאר ער מוז האבן צוויי עדים. קלאר. די קלער איז נאר געווען די פרוי. די לאה וואס מען גייט זאגן דיין מאן דער שוואגער איז געשטארבן. צוויי עדים אדער איינס? אויף דעם זאגט רבי יצחק נפחא אוודאי איינס, א סיפא, איין עד איז נאר געווען. יעצט לאמיר דא פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי. און ער איז מחלק. זאגט רבי יצחק נפחא, כדי צו פארשטיין אז ס'איז דא דא צוויי פעלער, וואס דו פריער האסטו געוואלט זאגן איין עד צוויי עד, איך בין נישט מסכים צו דעם, מ'רעדט נאר פון איין עד. אבער ווי קום איך אן צו צוויי פארשידענע פעלער, וואס אמאל די שוואגער קען יא צוריק נעמען זיין ווייב און אמאל נישט? איך וועל מוזן טוישן א קליינע פרט, ווער איז דא געפארן למדינת הים? הא דאזלא ארוסתו וגיסו, הא דאזלא אשתו וגיסו. ביז יעצט האבן מיר אייביג פארציילט די מעשה, רחל זי איז געפארן למדינת הים, די שוואגער איז מיטגעפארן למדינת הים, מוז נישט זיין צוזאמען בכלל, אבער ביידע זענען געפארן למדינת הים. אונז האבן פארשטאנען ווער די רחל, האבן ביז יעצט אייביג אויסגעטייטשט, זי איז די פרוי פונעם ראובן. ראובן האט יעצט פארלוירן זיין אייגענע פרוי. און אויף דעם איז רבי איציק נפחא מחדש, ניין, דא רעד איך פון צוויי פארשידענע פעלער. יא, די רחל זי איז געפארן למדינת הים, אבער איך רעד צוויי פארשידענע פעלער. איין פאל וואס זי איז געווען טאקע די פרוי פון ראובן, די צווייטע פאל, זי איז נאר געווען די כלה פון ראובן. ער האט זי נאר געמאכט אירוסין מיט זי, גארנישט מער ווי דאס. און מיר זעען אין די גמרא ווי דאס כאפט א חילוק. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, וקאמר תנא קמא, תנא קמא זאגט אונז, לא שנא אשתו וגיסו, ולא שנא ארוסתו וגיסו, אשת גיסו אסירה, ואשתו שריה. תנא קמא זאגט אונז זייער פשוט. ראובן מיט זיין פרוי, צו ראובן צו זיין כלה, זיין ארוסה, זיי קענען אייביג צוגיין, דארט נישט דא קיין שום פראבלעם נישט. לאה צוזאמען מיטן שוואגער מיט איר מאן, זיי קענען נישט גיין צוזאמען, פארוואס? ווייל זי האט נאך חתונה געהאט על פי עד אחד, על פי עד אחד איך גיב דיך א קנס, נישט דא וואס צו רעדן דא בכלל, דו האסט חתונה געהאט על פי עד אחד, על פי עד אחד איז תצא מזה ומזה, דו קענסט נישט צוגיין, פיניש, דא ענדיגט זיך עס. מה שאין כן ראובן, אויף דיר איז נישט געווען קיין קנס, יא אוודאי דו קענסט צוגיין צו דיין ווייב, נישט קיין שום פראבלעם, נישט קיין חילוק צו דיין ווייב צו דיין כלה, ענק קענען ווייטער אנגיין מיטן לעבן. און אויף דעם קומט יעצט תנא קמא, קומט יעצט רבי יוסי, וקאמר ליה רבי יוסי, און אויף דעם זאגט רבי יוסי, ניין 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 ניין, מען דארף דא מחלק זיין, אשתו וגיסו דליכא למימר תנאה הוה לה בנישואין, דאינו פוסל על ידי אחרים, אינו פוסל על ידי עצמו. לאמיר דא קלאר מאכן וואס די מעשה איז דא געווען, מען דארף מחלק זיין, ווען ראובן'ס פרוי איז אוועק געפארן, ווען די רחל איז טאקע די פרוי, זי געפארן, די שוואגער געפארן, יעצט ביידע קומען זיי צוריק, וועלן מענטשן זיך איינרעדן, ראובן ער האט חתונה געהאט מיט לאה און ער dump ט דא א פרוי, און פאר דעם וואלט ער געדארפט געבן א גט? אוודאי נישט, ווייל יעדער איינער זעט אז ראובן'ס פרוי רחל זי איז אויך דא. זיי זענען דאך חתונה געהאט. איז ווען דער ראובן האט חתונה געהאט א שטיק צייט פארדעם מיט לאה, מוז זיין דא געשען א גראבן טעות. אז ס'איז געשען א גראבן טעות, איז זאגט ראובן איך לאז אפ די לאה די second וואס מיין אייגענע פרוי קומט אן, קיינער העט נישט רעדן גארנישט, און פאר דעם ראובן לאזט אפ די לאה אן קיין גט אן קיין גארנישט. אז די לאה האט קיינמאל נישט געקומען קיין גט פון ראובן, האט זי בכלל נישט קיין שייכות צו ראובן, אין אנדערע ווערטער, די לאה קען צוריק גיין צו איר אייגענע מאן, הגם ס'איז נאר געווען עד אחד, ווייל קיינער העט נישט רעדן, קיינער העט נישט זאגן אה ער איז מחזיק רשותו, ער איז נישט מחזיק רשותו, ווער איז געווען דער צווייטער מאן? וואס ראובן? ניין ראובן האט געמאכט א טעות, ער האט געמיינט אז ער קען זי נעמען, אבער די פאקט וואס האט זיך אויסגעשטעלט אז למעשה זיין אייגענע פרוי רחל איז צוריקגעקומען, און לאמיר באטאנען זיין פרוי איז צוריקגעקומען, פארשטייט דאך יעדער איינער אז לאה'ס marriage מיט ראובן איז גארנישט געווען, קיינמאל גארנישט געווען, איז זי נישט קיין פרוי וואס זי איז א פרוי געווען א שייכות צו ראובן, קען זי צוריקגיין צו איר מאן, פארוואס קען ער זי צוריק נעמען? ווייל ער איז נישט מחזיק רשותו, זי האט קיינמאל נישט באקומען קיין גט פון א צווייטן, זי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט צו א צווייטן. און די קשר וואס זי געהאט מיט ראובן איז געווען א טעות ווי יעדער פארשטייט עס. אה, אז די שוואגער נעמט צוריק זיין אייגענע פרוי ווייל ער האט נישט קיין פראבלעם פון מחזיק רשותו, מיינט עס אויך צו זאגן אז ראובן האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות צו די פרוי. אז ראובן האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות צו די פרוי, איז געזונטערהייט, נעם רחל. רחל איז א שוועסטער פון א previous, ניין איז קיין, וואס פון א previous פרוי? איך האב נישט געהאט קיין previous פרוי. א לאה, ניין עס איז געווען א accident, עס איז געווען א טעות. און ממילא קומט אויס די פאקט וואס די שוואגער קען נעמען לאה, ווייזט אויס אז זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות, די לאה האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות מיטן ראובן, מיינט עס ערשטנס אז שוואגער לעבן, נעם צוריק דיין פרוי דו האסט נישט קיין פראבלעם פון מחזיר גרושתו, ס'מיינט אויכעט אז די ראובן האט קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות און געזונטהייט זאל ער נעמען רחל, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין אנדערע פון די משפחה. און פאר דעם קומט אויס אז כל שאינו פוסל על ידי אחרים, איז אוודאי קען ער אויכעט זי צוריק נעמען, איז אינו פוסל על ידי עצמו. אבער אויב דעם פאל איז געווען פון ארוסה, ארוסתו וגיסתו, אויב די רחל וואס איז געווען אוועק געפארן איז נאר געווען די ארוסה פונעם ראובן, אין אנדערע ווערטער עס איז נאר געווען חתן כלה, ווער איז אוועק געפארן? די כלה איז אוועק געפארן צוזאמען מיטן שוואגער. דאיכא למימר תנאה הוה לה בקידושין, איז דא וואלט יעצט יא געדארפט געבן א גט. דער ראובן וואלט געדארפט געבן א גט פאר דער פרוי, ווייל מענטשן וועלן זאגן איך ווייס טאקע ראובן'ס פרוי איז צוריק געקומען, אבער זי איז דאך נאר א כלה. א כלה, א כלה קען מען אפלאזן. פארוואס? ווייל קען זיין געמאכט א תנאי בשעת ער האט געמאכט די קידושין מיט זי, די תנאי האט זי נישט מקיים געווען, און פארדעם איז ראובן געגאנגען האט ער יעצט חתונה געהאט מיט די שוועסטער. איי ער האט שוין גענומען רחל? ניין ער האט קיינמאל נישט גענומען רחל ווייל ס'נאר געווען על פי תנאי די גאנצע קידושין. און אויב אזוי קומט דאך אויס אי פוסל על ידי אחרים, קומט דאך אויס די שוואגער וויל יעצט גיין נעמען זיין אייגענע פרוי לאה, זאג איך פארן שוואגער דו קענסט דאס נישט טון ווייל א צווייטע מאן האט שוין געוואוינט מיט זי, ווער איז די צווייטע? די שוואגער ראובן. און מענטשן זאגן אה דער ראובן דארף זי געבן א גט, פארוואס דארף זי געבן א גט? ער האט דאך שוין געהאט רחל, ניין ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין רחל, קומט דאך אויס אז זי זעט אויס, ווען ווען די שוואגער זאל יעצט צוריק נעמען זיין אייגענע פרוי זעט עס אויס ווי מחזיר גרושתו, קומט אויס אז די שוואגער מעג נישט נעמען די פרוי פארוואס ווייל ס'איז מחזיר גרושתו, אין אנדערע ווערטער ווייל ראובן איז שוין געווען involved, אה ראובן איז שוין געווען involved מיט וועם? מיט די לאה, קומט אויס דו קענסט נישט נעמען יעצט די שוועסטער פון דיין גרושה אחות גרושתו. הגם ס'קען נישט געווען קיין גט דא און הגם ס'קען נישט געווען ווייל למעשה קידושין איז יא געווען, אבער מענטשן רעדן אזוי, זעהט עס אויס ווייטער כלפי דעם ראובן אז זי האט נעמט יעצט אחות גרושתו, און פאר דעם זאגט רבי יוסי, אזוי ווי ס'פסל'ט יעצט דעם שוואגער, אזוי ווי ס'פסל'ט על ידי אחרים, איז אויכעט פוסל על ידי עצמו, און פאר דעם איז אויך פוסל על ידי עצמו. און אויב אזוי די לשון וואס רבי יוסי האט דא גענוצט אין די משנה, איז א פערפעקט לשון. כל שפוסל על ידי אחרים, ווען די שוואגער קען נישט צוריק נעמען זיין אייגענע פרוי, פארוואס ווייל ראובן מיט זיין פרוי זענען נאר געווען חתן כלה, ס'איז נאר געווען ארוסה, קומט דאך אויס די שוואגער קען זי אויך נישט צוריק נעמען, איז פוסל על ידי עצמו, זאג איך פאר ראובן I'm sorry דו קענסט נישט צוריק נעמען דיין אייגענע פרוי. מה שאין כן, שאין פוסל, וכל שאין פוסל על ידי אחרים, ווען די שוואגער קען יא צוריק נעמען די פרוי, פארוואס ווייל יעדער איינער פארשטייט דא געשען א גראבן טעות, ווייל ראובן מיט זיין פרוי האבן זיי שוין חתונה געהאט צוזאמען, אינו פוסל על ידי עצמו, קען ראובן אויך נעמען זיין אייגענע פרוי און זיי קענען גיין צוזאמען. איז האבן מיר דא יעצט געהאט צוויי מהלכים, אדער רב אמי אדער רבי יצחק נפחא, וואס זענען דא די ווערטער וואס רבי יוסי רעדט? און דאס זענען די צוויי מהלכים וואס די גמרא גייט אונז זאגן ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, און דא זעהן מיר די קינדיגע שיעור פונקטליך אויף וואס איז דא די הלכה ווי רבי יוסי.